Selamat pagi semua. Nyadi sebedau kitai ngepunka pelajar kitai sehari tu, aram kitai bekelala. Nama aku Nel Vianana Hana Timbang lalu kita tau ngangauka aku Pengajar Nel. Nyadi aku tu nembiak ti agi besekula baka kita mega ba Universiti Pendidikan Sultan Idris tauka suah disebut UPSI. Diatu, aku nembiak sem lima iya nya ba taun ti kedua lalu ba UPSI aku ngambi pengkhususan major Ijazah Sarjana Muda Pendidikan, Kimia dengan Kepujian lalu minor aku iya nya mata pelajar Bahasa Iban. Senentang pekara tu, aku temegah ati laban ulih belajar ke Bahasa Iban ba tikas ti lebih tinggi agi baka ke diatu. Nya alai, nuju ngagai semua nembiak, anang malu bejaku ke jaku Iban sereta belajar enggau pengajar kita. Enti ukai kitai, sapa agi deka ngemansangka bansa Iban sebaka enggau bansa-bansa bukai? Nya alai anang sekali takut enggau penyilap diri empu laban kitai tu mensia endang suah ngaga penyilap enggau bisi pengurang dalam diri kitai. Pia mega aku ti bekunsi penemu enggau kita sepengelama lapan minggu tu, aku deka minta ampun enti nyema aku bisi pengurang sereta penyilap lebuh maya bekunsi penemu enggau kita. Nyadi sama-sama meh kitai belajarka Bahasa Iban. Nyadi enggau tu, aku deka meri selamat bekelala ngagai semua. Selamat pagi. Nama rita semua? Semua udah besedia deka belajar ke sehari tu? Nyadi baka ke peda kita ba skrin, sehari tu kitai deka belajar ke unit tujuh iya nya ngelawa palan Bunsu Gemian. Nama reti Bunsu Gemian ne pengajar? Ok, bunsu meri reti asal penatai. Asal penatai tauka jaku Melayu sumber. Nyadi gemian meri reti ikan. Nyadi kitai sehari tu deka meda endur asal penatai sida ikan. Ok. Nyadi, gambar tu kita ulih meda ba bup teks kita ba lambar 85. Ba lambar 85. Nama gambar dua iti tu neh? Uji kita beratika enggau manah. Nama gambar dua iti tu? Nyadi, gambar dua iti tu dipeda kitai iya nya ai. Ai sungai tauka puncha ai beresi. Nama reti ai beresi? Ai beresi meri reti ai tabar ke tau diirup kitai besari-sari. Okey. Reti iya ukai ai tasik ke masin. Okey, jadi iya nya ai tabar ti ulih diirup kitai besari-sari. Okey. Udah nya kitai deka meda ba lambar 86. Ba lambar 86 aram mending enggau bejaku. Okey. Sama-sama kitai macha teks tu au ke warna kuning tu. Okey. Ekosistem iya nya sanding kaul entara utai idup enggau objek ukai idup baka ai, angin, tanah sereta panchar mata panas. Ambika chunto, dalam sungai bisi ngundan ikan, tekuyung, gerama, utai tumbuh, bakteria, hulat enggau objek ukai idup. Ari sanding kaul entara semua objek nya ngasilka rantai enggau web pemakai. Nama reti rantai enggau web pemakai ne pengajar? Okey. Dah tu kitai meda nama reti leka jaku rantai enggau web pemakai. Au, tu meh reti leka jaku web pemakai iya nya nyadi ari kaul rantai pemakai. Reti iya ulih ngundan dua tauka lebih rantai pemakai. Ba siti rantai pemakai mesti bisi pengeluar, pengeluar, pengguna enggau dekomposer. Okey, kitai suah ninga leka jaku rantai enggau web pemakai tu ba mata pelajar sains. Okey, kitai suah ninga reti leka jaku rantai pemakai ba mata pelajar sains lalu dibai ngagai mata pelajar Bahasa Iban tu. Ngambi kitai bela nemu baka ni nguna ayat sains nya, leka jaku sains nya dalam Bahasa Iban. Okey. Nyadi pengajar deka madah nama reti pengeluar, pengguna enggau dekomposer. Okey, kita deka meda reti leka jaku pengguna. Okey, dalam web enggau rantai pemakai, pengguna primary makai pengguna pengeluar. Ni pengguna primary ba gambar tu neh. Okey, tu ialah pengguna primary makai pengguna pengeluar. Okey, nyadi chunto iya ditu, anak undang makai buk undang. Okey, udah nya pengguna secondary makai pengguna primary. Ni bagi pengguna primary ba gambar tu neh. Nyadi tu pengguna primary iya makai pengguna penggun au pengguna secondary. Pengguna secondary tu au tu pengguna secondary iya makai pengguna primary. Okey, chunto iya baka anak impun makai indu jagang. Okey, reti anak impun iya nya anak-anak ikan. Au, anak-anak ikan. Iya ke mit. Nyadi udah nya iya ke penudi pengguna tertiary makai pengguna secondary. Ni pengguna tertiary ditu atau ikan ke besai tu adalah pengguna tertiary makai pengguna secondary. Jadi pengguna tertiary tu ia akan makai pengguna secondary. Ambil ke chunto baka ikan belau makai anak impun. Jadi ikan belau tu iya nya uhh ikan sungai tauka dalam bahasa Melayu kita nyebut iya ikan haruan tauka ikan tuman uhh baka nya au. Jadi iya lebih iya besai agi aripada anak impun. Okay. Udah nya kitai deka beratika leka jaku pengeluar. Okey, ditu pengeluar madah semua utai tumbuh gadung nyadi pengeluar laban sida ulih ngaga pemakai kediri nengah proses fotosintesis. Pengajar nama reti proses fotosintesis? Nyadi kita ulih meda ba lambar 87, kita ulih meda ba lambar 87 nama reti proses fotosintesis. Okey. Proses fotosintesis iya nya proses ke dipejalaika utai tumbuh gadung dikena ngasilka glukosa tauka pemakai enggau oksigen ngena karbon dioksida enggau ai lebuh bisi panchar mata panas. Okey, nya reti proses fotosintesis. Okey, ke penudi kita deka meda leka jaku dekomposer. Dekomposer iya nya organisma ke menchinka bangkai jelu enggau utai tumbuh ke mati nyadi nutrien ke utai tumbuh. Chunto iya baka bakteria, fungus, kulat. Okey, nya adalah dekomposer. Baka ba gambar tu dipeda kita neh. Tu adalah bakteria. Okey. Nyadi, kita muka buku teks bup teks kita ba lambar 87. Ba lambar 87, kita deka meda aktiviti satu. Lalu kita deka meda gambar tu. Nama gambar tu neh? Tu ukai uhh rantai enggau web pemakai tadi ke pengajar. Ya, tu adalah. rantai enggau web pemakai. Okey, nyadi kitai macha tanya kesatu iya nya terangka pekara di baruh iya nya kesatu reti leka jaku menchinka. Tadi kitai bisi meda ba slide leka jaku menchinka. Okey, kitai meda baru au. Peda kita tu. Ba ditu bisi leka jaku menchinka. Nama reti leka jaku menchinka? Okey, reti leka jaku menchinka dalam leka jaku sains iya nya decompose. Okey, decompose baka reti iya diurai, dipecahkan. Ha, baka nya au. Nyadi organisma nya ulih me dekompos bangkai jelu, mengkompos bangkai jelu ngagai nutrien. Okey. Nya reti menchinka. Iya nya Dikompos. Udah nya, tanya iya kedua, rantai pemakai ke bisi dalam grafik web pemakai. Okey, iya ngasuh kita ngerintaika rantai pemakai dalam gambar tu, ba gambar tu. Nyadi pertama, Kesatu, aku ulih meri chunto buk undang. Buk undang chunto iya baka lumut. Lumut ke gadung dalam ai. Diempa indu ridun. Tu adalah indu ridun dikumbai dalam bahasa Melayu kumbang. Au, udah nya indu ridun diempa ikan enseluai. Ikan enseluai tu iya nya anak impun. Okey, anak impun iya ke dipadah ku tadi ikan kemit. Au, udah nya ikan belau. Iya ke besai tu ikan belau. Ikan belau tu berfungsi sebagai sebagai pengguna tertiary. Paling ujung sekali pengguna tertiary. Nyadi buah undang tu ialah pengguna kategori pengeluar. Indu ridun, ikan enseluai enggau ikan belau kategori pengguna. Uh, salah. Uh, tu kategori pengeluar iya nya buk undang. Baka chunto baka lumut ke buana ke bewarna gadung dalam ai. Au. Udah nya nama tanya iya ba ketiga ni? Kategori peng, uh, pengeluar enggau pengguna. Nyadi tu kategori pengeluar buk undang laban iya utai tumbuh ke bewarna gadung. Lalu indu ridun, ikan enseluai enggau ikan belau tu kategori pengguna. Okey, udah nya. Iya nanya utai idup ke dikumbai indu jagang, anak impun enggau buk undang. Okey, baka ke dipadah pengajar tadi, buk undang nya chunto iya baka lumut dalam ai. Nyadi, ditu iya nanya indu jagang. Nyadi indu jagang dalam gambar tu iya nya indu ridun. Indu ridun dikumbai dalam bahasa Melayu kumbang. Okey. Dan nya iya nanya uh, betul anak impun. Jadi anak impun ke di ke digaga pengajar ditu iya nya ikan enseluai. Ikan ke mit. Okey, nya tu iya neh. Indu jagang, indu ridun, iya nya kumbang, anak impun, ikan enseluai enggau buk undang iya nya lumut ke gadung dalam ai. Okey, diatu kita deka meda aktiviti se aktiviti udah nya au. Jadi kita deka meda ba bup teks kita ba lambar 89. Ba lambar 89 kitai deka meda aram macha. Ha, kitai deka meda aram macha. Nyadi ditu bisi pelandai karung. Nama reti pelandai enggau nama reti karung pengajar? Nyadi ditu pengajar deka nusi madah ngagai kita nerang ngagai kita. Nama reti pelandai karung? Okey, nyadi reti pelandai iya nya leka main ti disadaka ngena patah nyawa ti lubah baka sajak. Nyadi pengajar deka minta ampun au laban pengajar nadai audio nadai uhh video senentang enggau pelandai karung laban uhh pengajar empai bisi uhh CD untuk uhh pelandai karung tu au. Nyadi uhh ba pengusi ke bukai ila pengajar deka mantaika kita baka ni chunto chunto pelandai karung. Au nyadi kenu ko dalam bup teks kita iya dibacha ngena sepatah nyawa ti lubah baka sajak. Au udah nya pelandai dikena mading tauka muji orang sereta rampa menua tauka pemujur ba sesebengkah endur. Lalu pelandai mega dikena meri jaku ajar sereta dikena beperindang. Okey selalu iya pelandai disadaka maya Hari Merdeka tauka Hari Sarawak iya nya maya pengerami besai tauka maya pekit. Okey. Enda nya kita deka meda reti jaku karung. Okey, jaku karung ti dikena ngarung sereta nyeliahka reti ba sesebengkah situasyen. Lebih kurang baka jaku silup. Au kena kitai uhh nyeliahka reti iya. Au laban kitai Iban penuh enggau basa nyadi kitai enggai panchar bejaku. Au jadi kitai deka ngilup leka jaku kitai nya ngambika didinga uhh manah agi. Au udah nya jaku karung dikena kitai ngelalau sereta nangkan orang tauka muji tauka ngading orang uhh enggau rampa menua enggau kena kitai begagai kena kitai bebuti ok. Lalu bala nembiak tu adalah latih diga ke perlu digaga kita dalam minggu tu. Ok iya nya ba lambar 88 enggau lambar 91. Au gaga dua iti latih tu lalu anjung ngagai pengajar nengah telegram. Ok tembu ke latih tu dalam minggu tu sebedau kelas kitai minggu depan. Tembu ke latih tu lalu anjung ngagai telegram pengajar. Nya aja pelajar kitai minggu tu enti nyema kita bisi penanggul, kita bisi enda mereti ke nama utai diajar pengajar kita tau mesej enggau pengajar au. Anang malu nanya pengajar. Pengajar enda nganu orang au. Madah ke nama diri kita ngagai pengajar lalu nanya nama utai nama penanggul kita dalam uhh penga uhh pelajar kitai minggu tu. Lalu nya aja ari aku. Terima kasih. Bye. Betemu baru kitai udah tu au. Gaga latih kita. Bye bye.